Hiche lekha teni hi, hiche hi Haokip bulpi ten, Haokip ten, chanu a in paidohna lekha u hiche sunga hi um ahi. Hiche hi Pu Kipgen ten, inpi a cha in um uva, i hung holdohna u hiche lekha teni hi ahi. Hiche i taimang teu, i ledoh teu jong, Haokip bulpi te, amaho tahtah in, aso lekhabu. Phungkhai kikhaina Singsei min a jao tapoi. Achapa Douniu chu akikoi uve. Hiche va hin, Pu Gen ten jong hitia hi thil aso, hiteni hi ahi. Mi sei vang von ngen sin sei son hih uvin. Athei chen lou namu le hung uvin lang kei koma hung sei uvin. Hiteni hi kavetsah ding nahi. Hia chu tunia hiche Tahan bel hi dah a Upa Singhol insunga lutna sating kiti tante nga kan nei u ahi ti chu ahin, ipi piang le tunia naupate Pu Singsei in, Upa Pu Singhol, tunin kakimu tai, kakituh kha tai, tina jeh a chu tunia Upa insunga hiche sating sena kin kan nei u ahi ti hi kaseidoh nom kit in, hijeh chun ipi pi jong le tua hin pe ding hi keiu Singsei insunga tuin Pu Thangkhan pa ama tah hung jao te hi jong le apu dinmun ahi, inpi hu ma hi. Hijeh chun aman hiche thilpeh hi hin pe le kipa um inte. Tuin Pu Singhol, Kolgam a dinga upa ti taute hina. Hijeh chun Pu Singhol, upa pa, hiche bel hi inpi pu, Pu Lhunkhoijam hin pe u. Kap som e. Kipa um behseh e. Khai, tun chibai bol hon u. Le, pon. Hiche hi Pu Singhol inpi pa te nupa ding ahi ti hi. Tuni in, hiche Pu Singsei in, Pu Singhol upa in a sating kahung senau chu, hilai kana chu, kei dinmun in hitin chu hin tin. Tuin, phungpi dinmun a kona, phungpi chairman pu in, aman seithei, gelthei, banjom a seithei um jong le, aman kin hin kila tante. Kakipah e. Phat pha eipeh uva Pathen loupi jing tahen. Kahin kumkho hi atam lou vangin, kadammo kumkho hi atam in ahile, thu jong kasei lhai u hi. Kalungthim a thil tamtah kangaito a, kapohnat behseh a hi kavaikonpi ahi. Tulai jong ahile ti kanepoi. Ahivangin la, aboite chu kahi uva chu nahon jong asung thu nahesoh kei uvin. Koima toh boi kahipouve, keiu boi kahiuvin. Ahethem lou tamtah um nalai in ahile, hiche kei dinga boina ahi. Jongle tuni hin, kei hung dang teng naote hon kin le bung jouse nabol tauvo tia jong veikhat kahin ngansi ahi. Amaho tohkhom u le, thei ponte ati uvin ahi. Kei jong, kei momo kahung vaikon. Jongle tunia upa ten, pu le pa khanga pena, athum aning jong ana kija lou. Ahinla, Pu Singhol in in holdohna chung uva kakipah in Pathen kathangvah e. Amen. Aban kit na, phat chesa kangaito le kalungthim ana ji. Iti le, khang hichan pi a, nanaopau le hina ngal a, khang hichan hol lou dai lou a kikoi a, naholna vang chun keiho sung kana ja them hi uvin ahile. Hol lou te chu nei kha kai. Hiche na sun khang 10 le khang 3, khang 6 sung hin, Haokip ten in akivo uva, in asin uva, in avop. Ahile hiche na sunga hin akivet le, amauvin. Veikhat le, ana eikoi uvin. Athi ni amen ni ding u le, kabana ahi ti ngal uvin. Veikhat le, atoijum a eikoi uvin. Veikhat le akim a eikoi uvin. Hiti pi hin, Haokip phungpi meeting abol u le, abang le touna pe talou. Hihen kapu kapa te hi, jum le ja in, mitlhi pum in, hinkho ana men ho hi kangaito le, tunin khatcha lam na ham tei na le chi. Ka changseh a ka geldoh ni jongle, ka lungthim a na ka sa hi. Hijeh chun a kah lah lah jongle hin, tah hina ding ham o ti jong hi kei le kei jong ka lungthim a tantei a ka nei ji. Kei le kei jong ka kigel mo ji. Ahinla, muntin a ana bolna ho hi ka vetna hile, amaho hin nunga ka ngaito le, amahon muda mena bol jong ahi dih pon. Asung thu umdan hi aphondoh ngam lou jeh uva, ihom tho jeh uva chu, aita chu ina bol khah u ahi in. Ahethem lou teni chu lhaset toh, jachat toh, lainat toh kana kopna hinkho hi asot behseh nai le. Hia chu na o jung a hin ka ngaito le, iti tile tuni chan geiya hiche khangpi hi ana koi koi uva, hitobang lim le a kana tho ham ti hi ka lungthim a na ka sah pa chu. Ahinla tunin mi tamtah agel them lou hon jong, aitobang lungthim chu tamtah anei nalai uve. Hijong chu igel, inga hat diu ahi. Jong chu ka seidoh nom in ahi, ka hin te ho. Tu jong ka sei thei hih in. Ahinla, pu le pa te ho tamtah hi hun khat hin akitol ngim sel tauvin ahile, tua leng ho le achin lah tah hi kei le le hum kahi tai. Kei hi ka ajom met ding dan ahi. Ka kingaito le, teso thuchin ho lah boncha kei a na kihe jou talou. Tuni hin mi tamtah in gui le bah thu hi politics bol in abol in, theito tho ding, bolto tho ding, golto tho ding in ahin go uvin ahile, ahithei dih pon. Gui le bah thu hi golto tho thei jong hilou, semto tho thei jong hilou. Chule, tulai nainganji party kiti ho le houbung ho hi i umna nom nom a chu kium a, kichon le le thei ahi na vangin, gui le bah thu hi a Pathen thilsem khat chu amun chu alih masanga hi ameisi chu mit thei lou jeh a chu hiche ana hi hing ahi ti hi keima mudan khat ahi. Ahinla anunung pen in Olphai gam a jong Haokip meeting a kibol in, seidoh theilou tamtah aum in, anunung pen in 2016 hin Haokip bulpi ten hiche chanu a hin ihin kou uve. Keiho chu chun tamtah kahung uve. Hichea chun amahon jong thukin thu tamtah ahin phon lha uve. Keiho jong chu kapu kapa te ho hi itam khat kangaito le, mi koi koina chu um thim khen khen hin jong, kon jong ahi ti chu nei bol pouvinte. Neo jong kile, upa kile, mi koi koina chu um thim thim hile, pui ponte. Kapu kapa te chu tilou. Sukho to kho na tho jeh uva chu, amahon jong hin seldoh jou lou va hi, ahom thona vang uva hi, hithei lou khat ahi phat uva ahin phondoh hinte ti hi kalungthim in kangai. Hichea ahin seina uva chun ipi ham ti ahile, keiho kapu kapa te jong chun, Phungdou chapa hi Holla le Singsei ahi. Holla in chapa thum anei in, Doungul le Doungoh le Douvum ahi. Singsei in chapa thum anei in, Douneo le Kiplun le Tungkhum ahi, ati hi kapu kapa te thuchin. Ahitah chu amauvin jong abol uva, nung nikho hin chanu uva hin ahin phong lha tauvin. Tuni hin nang uvin Phungdou chapa nina kahi nati uve. Holla sopi kahi uve nati uve. Phungdou in chapa khat bou anei ahi. Hollan sopi anei poi. Hia chu tuna hi, nang u hi Singsei hi, Haokip sunga hing pam poi. Hia chu tuni hin Singsei chapa Douneo hi, Holla chapa a number lina kakoi tauve. Doungul, Doungoh, Douvum, Douneo aheng lut uve. Hiche hi tuna kaphon lou ahitai. Tun khu henin. Akap nom kap uvin lang, anui nom nui tauve. Hiche thu hi akhang akhang a kinungsei lou ding ahitai, ati tauve. Hiti chun thukhen ahi. Asun a jan in, hivan jan thum kagin kaimu poi, chanu va hin, Meitei hotel a gisah. Pute pate jah kha lou beh khat, ijai tah phat chun. Ahile, ipi dinga chu Douneo chu akhet lut u ham itile, ati lai Holla sopi a chu ana koi uva, Singsei a chapa tahpen chu Douneo ahile, ucha ana koi lai nikho uva chu aphungdou min aloleh uva chu, amang min toh kitol tu a chu akoi thu uve. Ati la hui va hon nei koi u ahi ti hi asa hi am in. Anunga thil jouse an phon phat un chun kihon jong sei ding thei louvin. Kum phachompi hi nuina la kam uvin, kana la kam uvin ahi ta chu. Ahi chu thu chu ka lungthim uva hing koma. Ahin, 2018 kum kipat sung hin, tua Pastor Ngamhao le Pastor Paothong, amani toh hin ka kiuvin. Tuni neuvin, mun le ang i chu vang uvin thil hi eiva hi dih lou khan ham. Ahile, khosunga minu mipa tamtah in, i mun i yang u kichena ding tin, an kho ngolna nikho khat i man diu ahi te, Pathen i doh diu ahi an ti lhon e. Hiche ni chun, AG ho min a khun minu mipa 60 tabang. Nilhum kei in, an kho ngol in taona ka mang uve. Hiti chun ka mun le le. Alha ni lhin na hin, Pu Kipgen te lekha chep khat ahung sung lhai. Hiche lekha ahung lhun jong chun keiho jong ka ve nom le ka lungdong. Alungsa loi. Pa Thongkho didi chun bot ken a meipung a le lu le. Hiti pi khat jong chu ahi, anam ka hi ve. Hijongle, phulsu khat a chu ahi tabang ding mo jo kitan. Ya kha lu be khat ahi ta ya chu. Ahile, 2018. Chuche kum maman khopi len khat kan bol uvin. Hiche va chun, hiche masang hiu chun, leikot pa ama ta le mi sagi ham hina, hiche chu koi koi hitam. Ahung uvin inpi a cha um uvin, hiche va hin thusim an sei tauvin. Ahile kei jong ka lung adong in. Athusim chu asei u le. Ahile, Singhol la abulpi pen chu koi hi nai vam kati le, chapang khat khangthah khat hi chu koi pen ham kathei ta hung jap ka mu kha ta hi na. Ahile, chupi. Singhol le Singsei chu ucha hi na tiu le, amin lo dan le thil hi akai chu kitol tu tai. Ahile, a Singhol la pen a nang khang hi khang hi a nei ta um u, kati le. E pa chu chu hi a kihon ka thei pha di ham a pu te pa te na thei lou le. Ahi nai ahi chu. Ahi chu akhang teni chu akitol tu te le chun. Ate te akhang lou na kha jong chung mi chu ke na. Ahin nungin, hiche te so kan do diu, kan ji tu, kan ji diu heten amahon a hiche Pu Singhol khang le Singsei khang chu ka suto le hung kitu chen in. Ahile hiche jou chun. Chuti ahile, a keiho chu, athum aning chu ya kiya vang a chu, i lungthim a chu, a Haokip chu um den hi chu. Koipa ham in, va phul khat le le ka min, a chi neu sa, phul pho pho ka nam e ti e ti ve. A Haokip po kinam den hi u chu, mi tamtah hin. Ahile chu phat chun, khopi sunga, Seile te ho, ahi chu chunga chu chim, inpi a cha nom na chun kinong thudoh ka nei. Chu chu ahile, khangko sa ting na ba ve, ati ta. Ahile, kinong sei ding a, chuti ahile, nangho le Haokip te ho hung kihou vin lang hi ve. Amahon jong hi chu ahile hai pouvin te. Ahi ti chun ka vai le. Ahi chu jou sot louvin, khopi khat na kibol in. Seile te ho. I ham Thanglin jong ya um koi koi ham mi thum ham hung in. Oi na. Mi lungpho ka sopi pa nang va khit pho nung le. Tuni chan gei hin ka kithal lam na jong amang in ahi ne. Ahinla, hiche chung chun Doctor Jampao jong ahung. Tuchung phung meeting ka bol u, hiche thu hi, hiche phung meeting hin sei pou te, kati. Ahi chu chun nunga, a Kipgen min momo ja num ho chun, Kipgen thu hi sei lou ding nati hilom tun na tha phu ne iti ki. Tuchung meeting a sei lou ding kati ahi. Ahile chu phat chun Doctor Jampao toh nilhah khat in akam hon in, ama jong ameithai u vai ta phat chun til lai toh bang ta hi. Ahile, sia hiche hi lekha ni hung kitho ni, hiche ana kipu in lang. Na lhun na hin tung ta ni. Hin ven lang hin tung ta ni. Kati le aman jong. Apu khu. Thil hi amahon guinu thu ana ching hi jong le na, thil umdan hi amahon, thil hethem hi ve nai le. Thil jouse an vet le, tua ti hin phone an bol in. Alun. Hiche lekha hi ka ngaito a, ka vet na, ka tong ta na ka hi le. Semthu vang ahi hi nai, semthu ahi poi. Tasu ni ama ngai ro, phat sot thu, thusim an su nei ji vi chun. Abang kah kah hi na, taba va, acha luna mun jong um nai. Ahivangin khang kitol dan ho vang hi, semthu hi ponte. Hijongle, hiche hi, belphul lim hi vin. Ajeh chu khang sot thu ahi phat in, commission ham ahilou le, phungpi EC a min sot tah, tong tah in lang, chu phat le, sei uvin, kum thum kum li hi, asei uvin, hiti hin, meeting kabol u le, phat le nikhon hiti nai phat chu nai le, phungpi meeting akibol thei chu um tapoi. Anikho bol theina ding nikho jong um tapoi. Kei jong chu atah tah sia chu, atam ni na chu akichai ahi. Ahivang chu phungpi meeting umlou jeh a chu, ahitah hi, kilhenna jong um chom lou ahitah hi, kahi tol pai kom ahi. Ami EC member hitin hin khu khat hi kana men u. Ahin, hiche va sunga hin, nangho a hung lut le, achom lama sei ding chun, Khupsing insung mite nahiuve. Khupsing in chapa thum anei in, athumna chu Sevu ahi. Sevun chapa thum anei in, Singhol le Singsei le Tongmang ahi nati. Mi asei theina dinga chu Aichang bou chu aluna kapoh a. Thil umdan chu kimin lo dan le, min kivo dan thil vang chu akitol tu e, hiche nilna ding athu um behseh poi. Imen dan ho athusim jouse hi. Ihei su, ihei lou ahi tapoi, aboncha kei in. Hijeh chun nilna ding um poi, kati. Hiti chun, hia chu khat khat jeh hin kasei ji. Ahile, tun jong, hiche lah a dung jeng a jong hi. Aja khalou, abul lang, ale lang ja khalou ho tamtah te kihou le bol a kikai. Hia chu ken, mi ho jan kasei in. Chule khat teni hi, hiche hi Haokip bulpi ten, Haokip ten, chanu a in paidohna lekhau hiche sunga hi um ahi. Hiche hi Pu Kipgen ten, inpi a cha in um uva, ihung holdoh nau hiche lekha teni hi ahi. Hiche hi taimang teu, hi ledoh teu jong, Haokip bulpi te, amaho tahtah in aso lekhabu. Pungkhai kikhaina Singsei min ajao tapoi. Achapa Duniu chu akikoi uve. Hiche va hin, Pu Gen ten jong hitia hi thil aso, hiteni hi ahi. Mi sei vang von ngen sin sei son hih uvin. Athei chen lou namu le hung uvin lang kei koma hung sei uvin. Hiteni hi kavetsah ding nahi, kati ji in ahi. Hichun tuni hin kangaito a kahile, ipi hijongle, phat sot tapi in achavei jongle, Vosua u Thatong in, khana le khana kigop le sohna sohne. Tunin jong kum le lha ahoimo in, jan hin jong khuchiva upa ho phachompi khat kakihom uvin ahile, ipi asei uvam? Ahipoi. Eiho seh seh in hiche seiuva pha ding hinam? Kol le phai a tamtah kichom khom u tin, meeting ha bol in bol u tin, chuphat le kinu kou tin sei u te. Ama hi seituh tho thei ahi tapoi. Sei kihoutohna ding nikho jong Kol gam a um poi. Kigalthohna nikho jong akichaina ding akithei poi lai e. Hiche kah a chu tu committee sese hi, thil lungsetna kidam ahin, tukal kum 50 ikhongai uva ahile, hiche thu hi amit kit ding ahitai. Anung pho ding umlou ding ahitai. Hichun thu le bol le tukum hiche tu chungin hiche hi bol phot phot taute kate. Hiche va committee member la, nakte ho jousen apha e, ati uvin, tuna chu phungpi meeting hitalun, phungpi committee EC member dinmun a kona hiche kan bol uva ahin. Thangkhanpao vang chun, Pao, nang nahung theilou ding ham kate. Ama jong kingaito. Hiche ahipoi jong kati poi. Ahi jong kati poi. Ahivangin tu chungin kei hung dang e. Ajeh chu kakam a thil tamtah kana sodoh hina. Kei dingin sung jong khalou khan hi kha dem, ti kiphel lam le thu tamtah nasei. Chuchang aphamo poi. Ajeh chu mi aman ABC jemchang le theilou, chapang khat ahi a chu na. Migil hon suh kai tou kei a thou le, akai setdoh kom uva hichong hi hetchen uva ngai. Jongle ama jong mukhel pou te hina. Singsei chapa kahi nai, ti bou chu aman achal det kit ahi. Aman Singsei chapa ahi kihe ti vanga kho chia helanga ho khun. Doungel a ana kilou hita chu. Dounenga hina. Dounenga, Doungel sunga ana helut pa khu aman theilou vin. Kitheilou ka sa ting sama gache le. Ipi mina nan sem o, pau kate. Molvom minin kasem e. A Molvom chu khomin hi bou chu. Ahile, aman Molvom minin sep jongle, akhen ho khun. Doungel sunga Douneng mina ati piu sin lou la khora. Na. Hiche chu, heilha thang kana khu ana oi pha na khu. Ama dinga jong khu. Lhap lha pu thei lou vai ta hina. Hiche jong hetpi di va hi. Ahivangin, Koni pi sei le Singsei chapa kahi hi me. Ati ko. Tun jong phai langa jong khu tamtah khu. Haokip sunga hi nodoh vang uvin hilai chu mun nung hol ding ahi. An ti kit nalai. Jan hi jeng in jong hiva ho jong ti nalai. Ajeh chu ipu ipan jong in ava angai e ti kha jong hi um den hi chu na. Jong in amen hi angai den e ti chu kei na. Adang in det thei lou. Ahi chong chu mi thil ning thil kah ana khol lou ho dinga chu na. Hai mo hi chu. Kei khun mi hoi a kasei. Tuni hin Pa Ngamkholet khun phone a kihoupi le. Upetna dei hilou ham. Doungel le Songthat kah chu va tuna min Doungel insunga nakoi tauva, hiche nalung oi lou le. Ipi nai vang. An ti ta. He Pa Ngamkholet. Upetna dei cha numa hilai mun chu chu ham. Ken ba Pathen thilsem a imun u chu ihol u ham kati hi. Nang sei banga upet dei cha chu ahile, nang sei chu dih na. Ahivangin mei mit, meisi mit ponte. Ihilouna khat uma chu iti kom le, mi chu meisi chu mit chom lou ding. Hu yan un pha la sem ham tete ding. Tunin Doungel a imu chu, Doungel chu eu tin ahipoi. Banga in va hung ula kitona. Adinpi jam juma chu lenpi thei, alen le botna khel atai. Natin u vai pui. Sa sa te. Jeh chun, kei vang hin, Upa Doungel Haokip bulpi ten, inam hol na ho jong hi, tunungin kangaito le apit katin pui. Hom thona ja la hina. Thil tamtah ina bol u. Eiho hin, thil ijakai hina kiholdoh jou lou ja. Lhaset toh jachat toh nakikop ji vangin. Thil hi, in ana kibol khel ahi bou ve, ti lang joh hin kalai. Amaho chu lungnom mo nang kanei dih poi. Ahinla tuni hin, tuna pena meeting thupha sia, mi tamtah hin meeting thupha sia bol nung, tuna pena Kipgen a kalut tauve ti. Matan ji a sut ding. Tipi khat khu mi tamtah in adoi in. Kei vang chun chuti chun thil hi chal lha ponte. Ipi pi jong le, Seilen hui hung sunga chu sating se ding thu hi kasei u le. Sia ba e chun, khongai ho ten tia hiti chan hi kikhongai. Te so sei sei chun sating kisat phat pon he. Tia ho idea khat kabol. Tunin jong chu meeting thupha sia bol uva, tunia penin Kipgen sung mi hitauve ta, thupha sia lha uva sui kaina ding nikho cham poi. Ahivangin upa koma, tuna penin kahitauve tile. Upa koma sating kasep tauve tina chu ipi a kilamdan nam. Amen. Hiche a chu, hiche hi agom ahi. Hiche hi ahinna joh ahi. Hiche thupina joh ahi katin. Kathusei jong atamin. Kasei khel jong um ding ahi. Ahinla, tunia hi Pathen in damna jong eipeuvin tin. Tuni nikho, tuni phat u, tuni thusei jouse hi. Tute chate khanga, Singhol insung mite, Singhol Singsei uchate kah dinga, Kolte hamle tamai thu nei ta. Itute, ichate uvin, hiche nikho hi, amin a kimu banga, ana geldoh jing jing nadiuvin, alampi sem u tin, hiche jouse kasei khel ni ngai lam kasei kha, Pathen in phatthei boh pi tauvin te. Amen.